ajoinelo. Pini nangjor keding nelitum aphan labangso alo nangpalelo nangklem pitha. Tame alanglitum aphi abang ke tokjir pen akaningri alo kedokok pen ajok nelitum penang an ajor keding otlo. Pen inghong bomlo, lasi aron ateng pen kedam nangji an nelitum dampilo. Non labangso alo achet ba laso aputhak alam abang ke council ansi lelo. Lasi la-an abang ke council officially abang ke alangtum department dokok po department atum a-duty lo. Nelitum ke rat asi angtong klem pinangji pulo ko-an ma nelitum je rat aphan kachesong pinangji, la itum legally pen, je officially pen nangtum tokjir nangpinon, nelitum chingvai pulo. Nelitum authority nelitum kepinangji angdeng an pelelo, lasi department along pen, Chief Conservator office along pen pelelo, Chief Conservator pen nelitum aphan ako council an nangpadam pelo, council along lo lelo, dak forest atum pen. Lasi hadak alangtum tokjir chepachinilo, ahoklo. Illegal appointment setame je PCCF a-office pen klangdetlo. Lapen lasonsi toklo haladak ahok pen illegal si keklang pen ajok officially report abang ke nil avedetlo pulo. Lasi laso aputhak abang ke nelitum pu abang ke ahoklo tang, Karbi Anglong akeja atum ta do, lake politician apar alongsi leroklo. Lasi nelitum ning iti abang ke council an leroklo, lasi laso aputhak kethe theni alangtum a-knowledge dolo lapen chingvailo pusi nelitum ning thedolo. Ba jole pen nelitum labangso alam tame nangpalelo. Alangtum kechingvai aputhak lasi. Yane latum der chet tahai mene athe authority kadokave alam do, athe kipi kanghu ke alangtum ke pino dak, lapen alangtum klemji sitame aron pensi klemji. Lasi nelitum angbong ba nelitum asong pen penang an keklem along kachini putangte rat atum ta aje dingkruilo tema. 2021 June pen lo putangte nonke parpiklo longji ma longle ma laso ning thethe bibi si dokok mati. Lasi labangso ning thethe bibi along nelitum ta arjap dunlo, nelitum thek un tang-o lapu kali. Bonta me je itum Karbi Anglong lo pusi Karbi methang a-right lo pusi ilitum ta keduk kesung ke ilitum council, methang council lo, council aphan le ilitum ningri pipe te avedetlo pu alam si hala ako council atum ta rat aphan ning pethe alam do. Nanglitum kadokave media atum si labangso alam tame nangtum media thengno si alangli jailo je ilitum Karbi Anglong atum aphan pilo keklem ponji, keduk kesung atum aphan pilo aning kepathe. Athe CM akehai masi alangli lamchak pi, lapusi nelitum ning thelo, ketong thekthela. Tame alangli ke lam ningje tanglote keklemvek amonit abangphu. Ilitum Karbi Anglong Chief Executive Member alangli abangke. Je CM akehai ke alangli ke kopima kaningje alangli ke asai chepachun. Apotsi non ta nelitum ning kethe abangke alangli kadokave kachingvai chingsai pen alangli klem pivekji, alangli ketong thekthe tahai, athe alangli akaprek kaprek asai ta dopik apotsi je la kesung lo pule menmen alangli ta keklem me akam ta kali, lake nelitum ning kethe do. Lapen isi ning kethe klong abangke non kedamtang an alangli kopisi angho pen kebar ma alamli labangso alam kepelam dak abangke theklongle la. Lapusi rat atum ta me ning theklong pen kachonghong nangji abangke alangli rideng si forest department kedovek apotsi alangli chepachunvekji pu abang nelitum ta ning kethe abang do. Tangte nanglitum la illegal appointment kipi kiba abangphu aphan nangtum kopilo action non enpo ke? Nelitum abangke non la Karbi Anglong authority atum aphansi pidetlo pusi je kachongthuivek abangphu abangphi ta do-o. Bonsitame nelitum ketheklong abangke ihin pen langlo pangte chokchepiklo. Chokchepiklo, klem pipedet nangji apotlo. Seta ihin pen kelang abangke ako nelitum abangke kachorolo. Kachorolo. Athe pi apot ma alanglitum si hangpilo, pelongpilo. Penang an atum hang kechun ta do tahai bon, itum ketheklong ateng abangke. Lapusi nelitum ke ahokpet abangke organization je mane aphan nelitum si justice je law aron nelitum endet si kangsaiji. Mane aphan adai ke-enji, areng ke-enji, areng aphu kepasoji pu abangke nelitum ke labangso ahin abangke klemkledetlo. Lasi labangso keklemkle alar pusitame halangtum abangke response che-en tu je labangso non labangso KATSSA asong atum keklem along hatame nephan ke nemen nekur ne-et epon ne kejoklo pu abang ta mathari. Athe nelitum lasonsi rat aphan lamchak do, hini a-step do, council atum jongsi dengdedet pulo tangte Ako kaprek along ke pilo sorkar along ke kedolang ke. Court along avelo mati. Lasi bang pharo amonit bang parjapsi nelitum ke bang pharo ari dak ensi mane court an bang ke japidun nangkokpo. Nelitum pipi rat atum pachipi nang. Sitame nelitum ke keklem nangji kejadun nangji amek anu ke pachichar nangji adim ke nelitum kejongpidun nangkokpo. Lasi hadak tame legal advice atum do tahai, legal advice atum pen ensi rat aphan lapuson rat atum kesunglo klem pime, keklemji atovar doma. Jongsi do putangte rat aphan rap thapu bang nelitum ta chingkipidun nangkokpo. Je rat atum ba hala middleman pulo, hala sakuri amen pen kachongthui abangphu atum aphan nelitum kether lapu kali, nelitum therthe pen ako pini arni ta nelitum ke atum aphan ning oi thai ta ave. Pen atum aphan kangsai alam ta ave. Lapen nelitum ta kachinine ta kali chini. Lapen ladak middleman chot ta kali. Forest along a government officer atum aphan sitame nelitum hala poisa kepivek abangphu atum ta nangkethan do. Sitame nelitum la le nelitum akam kali, lake nelitum already complain etlo, lake department atumsi action chi-en nangji. Athe nelitum hala ka-demand adap along lapulo je nangtum sonni sonthom nelitum ka-demand dolo. La kalite la kali tame nangtum kechokche abangphu aphan involvement atum aphan ke nangtum aron ateng, nanglitum forest a-act ateng pen karkan dokok pute latum aphan ingsai vek nangji, nangtum chi-ot vek nangji pusi nelitum department aphan keputang do. Lake forest department lapen council atum chingvaisi lake nelitum ke aron ateng pen thon ningri pilo, lake chokche pu ahormu abang nelitum paklang pilo. Alanglitum aphan puthot join pu laso ahin nanglitum aning chikito. La rejoin aphan abang ke ahormu abang ke council atum abang ke bang pharo illegal appointment abang ke pu amat ke pinu dakji pu abangsi nelitum matha. Athe illegal lo mati di. Asakuri kavedet ajoksi bang pharo isi hini ne kedo abangphu atum ta keklem athai avesi kagos si-ot krai lo mati. Lake non ke ahokpet ke department pen council a-responsible binong lo lake. Alanglitum abang ke a-post bedi hala keklemji adim hedi a-post abang create vek nangkokpo. Create lake create abang ke lake council atumsi chipas nangkokpo, chingvai vek nangkokji. Athe keklem ave, a-post kavesi keklem avesi latum ke alu chi-ot krai chotlo mati. Tangka chopidetlo, alu ta pilo, bonta klem athai avedetlo. Lasi labangso keklem kedam athai kedoji aphan ke asakuri a-post abang create nangkokpo latum. Latum do-o a-post create nangkokpo. Pen nangko isi abang create vek nangkokpo. Athe a-situation non ta ilitum ke Karbi Anglong lo lahenlo, ilitum border an. Non langon itum dak Khutkhuti amat ta. Dak ilitum Nagaland border amat ta hala dak forest a-staff atum dorde. Along tin a-border ta langon. Non West anat ason son nelitum phuri dam ke adim ta amen ta chini-etlo ta border along. Hala forest asai hem ke kumat rikang jirhup jirhup chot mati. Staff dorde. Me ave, lang ave, tovar ave. Alo menmen alangtum kopine pina ta sai kedai aphan gari ave, motor ave lapuson mati. Staff masi dorde, inut banghini dolik chot. Kosonsi ente bang kanghu kanghi along kachitengkhengdun unpo ma, keraidun unpo mati. Lasi nelitum pen choningri abang ke council abang akenangsot chingvai nangjong lake forest aphan jakong pichot kali, lake Karbi Anglong alongle keraikom asaikhi atumlo latum ke. Lasi non theklong ning oilak tahai mene neli asap example endet pu he. Forest a-department ka-strong ke-ong muchot ke ha Lahorian pen dak la Manja dak chot. La nan ma sangti kiphur ke-ong he. Laso dak mate chijok un-e chipek un-e lahai atum. Seta border ajo ave mati. Ning oi ne forest department atum ta lason abang ke charjudet si keme. Tame nelitum ahin pen chorolo, forest department atum jongsi ave puta ako pini thengpi thengphrang lahai kejok van ta ave. Sitame lason angbong sitame itum pulo, nohok tame nelitum ta tok anu ta nelitum pinang an kedam do, hala border along latum dothip nangji adim abang ke ave. Dam ta ingtungte latum hai appointment ta. Bonta la Manja range, la Langmelia range, konama koila kanghu, konama sangti kanghu ke-ong adim abang mate forest a-staff ta available latum. Hala party isi le abang ta, party isi dolang, lapu-an latum abang ta. Lasi lason asaikhi abang ke chokche. Nelitum pu abang ke. Lasi nelitum abang ta kechoningri abang ke border along non son ghotona avedetji aphan non ilitum ta alangli men ta me tengne pon nangne, je Bidya Sing Lekthe, alangli ke ahokpet akachisong along CM aphan ta aphrang ta alangli kachoningri alam ta do, staff kedo kadure pen ajok, Lasi prapjin pen nelitum akeduk kesung nanglangthap kipu alamthe ta do, lasi ningduklo. Lapen ako alangli lamthe ason thakthaksi nelitum CM aphan ta ako choningri ingtung abangke prapjin pen kador kedor plup forest avo anghoi abangke pepleng-etsi akeme. Thaponpe lapen council aphan nelitum kachesong ponji puta mathathe. Setame ladak abangke isi abang nelitum sai jokji keklem nangkok na pu adim abangke je nelitum aphan penang an atum aning kachethe pen ba ase angtong nangchepi pitha ba nangchesong pitha pu abangphu bangphi dokok pen ajok sai jokji klempi nangkok na pu abang. Lasi sai jokji klem nangkok pute mo pen neli ningjelo. Lasi nelitum ta isi apor hotpo, ningkan hini kethom chokletpo mati hodi, 2021 June achiklo pen 2023 June 29 anlo pulo tangte. Lasi halaso kechok ahut abangke alangtum dharna dun nangne, Semson Sing Ingti Park along chingrung chom nangne, council a-gate along banghini bangthon tot chom nangne, chelangno ong pu setame, kachelangno abangke to netum akeme keno abang riridetpo setame, sai jokji klempi nangkok na pu alam. Lasi sai jokji lapuson akachesong hongklam along nelitum ta vang ingtungte, lasi ne pevang longri pu abangsi netum council atum aphan ta kachiningri. Lasi vang jokloji aphan nelitum akaningripi kehangpi ke je rat akesung ramot. Je rat atum je voreng anghoi pen penang an tangka alangtum chainong chelong longle chet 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 chijorsi kipi pulo. Lapen ako jongsi pipere pote non ke anuttin hala beneficiaries abangke je media thengno ke face aphansi chesik dingdanglo. Kisuman abangke nangne don atum methang Karbi Anglong pen ne nong juno dakji apotsi bang amen ako ta itum nong nangne, athe lake non department aphan chongthu, chiningri nang department atumsi lang nangpo. Lapen jokjedetlo putangte kaprek mo kachesong atovar ta klem nangkokpo. Setame ilitum aphan ning theklong alamthe do, CM akehai masi kechak apotsi rat aphan, nelitum aphan kechak kali, rat aphan, ilitum aphan kechak alam do. Lasi ning the nangji, ilitum non ketonglo pule menmen kelongji kali, bang ta itum kachingvai nangji, kesik kedang nangji alam do. Asakuri pikrei pen setame bang pharo along ke asakuri adormaha alam ta do mati di. Lasi alanglitum ta kadokave budget session kadokave kachipon pen konane alangtum a-funding kadokave lahai kachingvai chingsai alam ta do, nelitum matha la. Lasi alangtum ta lahai keder, lahai pensi keder ma pusi matha lasi. Hala kelongledet abangphu atum aphan tame itum ahin pen chiningri. Asap o chepaningding chetlo putangte chunji ba nanglangji, inghonji, lapu an arat ke-ong aphan lapu ma alangli lupungpe, pamanghu prongpe pu abangke CM akehai aphan ning kethe do. Athe alangli kopima kebar alam ke pejo pen setame alam chak an abangke kechepaplengsi ke-ong. Sila tame thedung pina. Jongsi pechak chedetlo putangte kevangji election along ke alangli nelitum ta chiningrilo, lason kechak pen klemkledetji asai an abangke chak chedet nangji pu abangsi pulo. Rat aphan ning pethe tap nangne pu abanglo. Setame non abang alangli ning pethe tap kali, alangli pechunvekji, labang pharo kali, alangli bang suri si piji. Nelitum labangke ning kethe do lapulo he.